Аграрыі Магілёўскай вобласці пачалі ўздым лёну. Першымі уборку беларускага шоўку пачалі Горацкі, Круглянскі і Шклоўскі раёны. Пра ход уборкі ў нашым наступным сюжэце. Зараз перад льнаводамі стаіць задача максімальна хутка прыбраць ільнотрасту з палёў, пакуль гэта дазваляе надвор'е. Шклоўскі раён па-ранейшаму на перадавой. У гэтым годзе радуе не толькі ўраджайнасць, але і якасць ільнотрасты. Всего площадей у нас составляет по холдингу 3850 гектар. Если брать Шкловский район, то она у нас составляет 2470 гектар. На сегодняшний день убрано у нас уже 606 гектар. Задействовано 37 прессов из техники, 5 спушивателей. У сярэднім за дзень, калі стаіць добрае надвор'е, прыбіраецца да 180 гектараў плошчаў. Сабраная льнотраста паступае пад навесы сыравіннага склада. Якасць яе ў гэтым годзе добрая. На сегодняшний день заготовлено тресты 1512 тонн. Средним номером единица. Что можно сказать об урожайности? Урожайность в этом году в среднем неплохая и будет выше, наверное, чем в прошлом году. Но об этом мы сможем судить, только когда уже проведем всю уборку, свезем подшохи, и там уже будем знать урожайность. Но так в целом урожайность льнотреста в этом году неплохая. Когда планируете закончить? Планируем закончить до 25 сентября, но все еще зависит от погодных условий, как погода сложится. Ну, техника ж, видите, тоже ломается. Ну, планируем до 25 сентября. З самай раніцы да позняга вечара працуюць на палях механізатары для таго, каб прыбраць беларускі шоўк хутка, якасна і ў тэрмін. У лідарах па прасаванню рулонаў Арцём Жарын. Гэта ўжо трэцяя яго уборачная. Прихожу, дети спят, ухожу. Ну, поднимаемся, конечно, вместе, раз сейчас школа. Ну, мало вижу. Все равно жена поддерживает. Ну, конечно. Самае важнае ў працы механізатара на дадзены момант — якаснае прасаванне рулонаў. Гэта ў нашай суразмоўцы атрымліваецца на выдатна. Ну, это все приходит с годами, с опытом. Где-то модернизация пресса. Ну и, конечно, нужно, если лен как-то, если лежит по-другому, нужно, как говорится, попробовать, опыт нужен немножко. А так, ничего сложного. Попыт на льновалакно ў краіне і за яе межамі дастаткова высокі, таму праблем з яго рэалізацыяй няма. Льновалакно спажыўцы забіраюць, можна сказаць, з колаў.